Este hámster está muy aburrido en casa, tumbado en la cama y durmiendo todo el día. Cuando su dueño llegó a casa y lo vio, decidió sacarlo a pasear, buscarle amigos con los que jugar. Cuando subió al coche, el hámster seguía sentado en su asiento especial, comiendo bocadillos deliciosos. Pero pronto el hámster solo quería quedarse en su nido. Al salir del coche, el dueño lo vistió, le puso ropa bonita. Cuando se conocieron, el hámster estaba un poco abrumado, pero pronto empezaron a jugar a la pirámide humana, explorar por todas partes, descansar donde estés cuando estés cansado.